Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Dewis, Dosraniad, Addas. Ar gyfer hap newidyn sy'n cymryd nifer cyfyngedig o werthoedd, pob un o'n nhw ar un tebygolrwydd, dywedir bod gan yr hap newidyn yna dosraniad unffurf ar wahanol. Hynny yw, mae pob digwyddiad ar un tebygolrwydd. Felly mae fe'n dosraniad unffurf, fel taflu dais. Mae pob un a un chweched o gael ei dewis, neu taflu darn arian. Mae pob ochr a tebygolrwydd hanner o cael ei dewis. Dosraniad arall sydd gyda ni, os yw x yw nifer llwyddiannau mewn dilyniad o n treialon annibynnol yn bwysig, o arbrawf lle mae yn y debygolrwydd cyson o lwyddiant, a tebygolrwydd methiant, Q sy'n 1 minus P, bydd dosraniad tebygolrwydd x yn rhoi tabl fel yna i ni, le mae bob un o'r tebygolrwyddau penodol, felly os x yn 1, mae gyda ni n dewis 1, p i'r pŵer 1, q i'r pŵer n minus 1. Ar gyfer unrhyw un o'n nhw, n yn haflu r, mae gyda ni naillau unrhyw un o'r ein, n dewis r, cael ei sgrifennu fel yna, neu fel yna ar y cyfrifiannell. P, Q neu 1 minus P, a wedyn ni r yn gallu fod yn unrhyw un o rhifau x, cyfanrifau x rhwng 0 a n. Os yna'r sefyllfa, mae hwn yn ddosraniad binomial, gyda'r parametrau n a p. Wedyn, dywedir fod gan yr hap newidyn y ddosraniad Poisson, gyda parametr lambda, lle mae lambda yn fwy na 0, os yw y fformwla yna gyda ni ar gyfer bob tebygolrwydd. Yn y sefyllfa yma, os mae x yw nifer y digwyddiadau sy'n digwydd mewn unrhyw gyfnod, amser neu arwynebedd, neu fi wedi gweld ar camgymeriadau mewn tudalen o typo. Ta beth, lle mae'r digwyddiadau yn digwydd ar hap ac annibynnol o'i gilydd, maen nhw'n digwydd un ar y tro, mae tebygolrwydd 2 o'n nhw ar yr un pryd yn 0. Ar gyfartaledd, mae digwyddiadau yn digwydd ar ryw gyfradd unffurf. Hynny yw bod y nifer disgwyliedig o ddigwyddiadau mewn cyfnod penodedig yn lluosi hyd y cyfnod. Gallwn fodelu x gan y dosraniad Poisson gyda lambda yn haflu t. Lambda yw'r parameter, nifer y ddigwyddiadau mewn cyfnod t. Enghraifft, yng ngardd garddwr brwd, mae'r chwyn yn ymddangos ar gyfartaledd o 1 darn o chwyn mewn bob 5 metr sgwar o'r ardd. Mae e'n lwcus. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod gwely blodau sydd ag arwynebedd 7 metr sgwar yn cynnwys mwy nag 1 darn o chwyn. Felly 1 darn pob 5 metr sgwar, a ni angen sawl un bydd mewn 7 metr sgwar. Felly bod i x yn nodi nifer y darnau chwyn mewn arwynebedd o 7 metr sgwar. Felly mae'n dosraniad ni'n mynd fod yn Poisson, a mae'n lambda ni'n parameter yn 7 y rannu rhwng 5. Felly 7 metr sgwar sydd gyda ni, felly 1.4 darn dyle fod yn nifer disgwyliedig ni. Felly ni angen fwy nag 1 darn o chwyn, fwy nag 1 yn golygu ni ffili gweithio mas 2 neu 3 neu 4 neu 5 ac yn y blaen. Felly ni'n gwneud 1 tynnu, x yn 0 neu 1, ni'n gallu gweithio'r ein mas. A ni'n gallu defnyddio'r fformwla lle mae lambda yn 1.4 a mae r yn 0 ar gyfer yr un cyntaf a 1 ar gyfer yr ail un. A wedyn ni 0 factorial yn 1, 1.4 y pŵer 0 yn 1. A ni'n cael y gwerthoedd yna gyda'n cyfrifiannell, a ni'n cael y tebygolrwydd bod x yn fwy na 1, darn o chwyn yn 0.4
0.82. Mae gan y garddwr 40 gwely blodau y mwy na pob un ag arwynebau 7 metr sgwar. Mae ymwelydd yn archwilio 6 o'r gwyliau yma, wedi'i Dewis ar hap. Darganfeddwch y tebygolrwydd bod yn gwybod 2 o'r gwyliau yma sydd wedi'i archwilio yn cynnwys fwy nag 1 darn o chwyn. Wel nawr, mae naillai mae yn cynnwys mwy na 1 darn, neu mae fe ddim, felly ni nawr yn mynd i binomial. Bod i fod nifer y gwyliau archwiliwyd y mwy nag 1 darn o chwyn. So nawr ni a dosraniad binomial. 6 o'r gwyliau yma, felly n yn 6, a fwy nag 1, felly ni'n defnyddio'r tebygolrwydd o ran A, yw'r tebygolrwydd P ar gyfer y dosraniad binomial, n a p gyda ni fyna. A ni angen y tebygolrwydd bod yn gwmws 2 o'r gwyliau yma, felly yn hafel i 2, felly 6 dewis 2, P i'r pŵer 2, 1 minus P i'r pŵer 6, gweithio hwnna mas, a ni'n cael gweithio 6 dewis 2, naillach chi'n iwso eich botymau chi ar eich cyfrifiannell, neu 6 factorial rhannu 2 factorial rhannu 6 minus 2 factorial yw fformula ar gyfer 6 dewis 2. A dylen ni gael yr ateb 0.3 dim 7 mas. Felly mae enghraifft o Poisson a binomial gyda ni yn yr un cwestiwn fyna. Enghraifft arall. Y tebygolrwydd bod Mr G yn cerdded i'r gwaith yw 0.35. Ffordd arall mae'n gyrru'r gwaith. Y tebygolrwydd bod Miss H yn cerdded i'r gwaith yw 0.2. Ffordd arall mae hi'n gyrru'r gwaith. Cyfrifwch y tebygolrwydd y bydd y 2 berson yma yn teithio'r gwaith yn yr un modd ar ddiwrnod a ddewisir ar hap. Pa dybiaethau roedd angen i'w gwneud? Hwna gynta. Tebygolrwydd bod y 2 yn cerdded neu'r 2 yn gyrru yw beth ni angen. Felly y 2 yn cerdded, felly 0.35 gyda ni lliosi 0.2 na'r 2 yn cerdded, lliosi'r 2 tebygolrwydd achos ni angen y 2 ddigwydd yr un pryd, neu, felly plus, gan bod nhw'n gyd angenhwysol, y 2 yn gyrru, felly 0.65 ar gyfer Mr G a 0.8 ar gyfer Miss H. Gweithio hwnna mas a ni'n cael 0.59. Rhan nesa, cyfrifwch y tebygolrwydd bod y 2 berson yma yn teithio ar yr un modd, i'r gwaith yn yr un modd, mewn o leia 12 diwrnod mewn cyfnod o 20 diwrnod gwaith. O, pa tybiaethau ddisiau fyna ar yr un cynni? Tybion bod dewis G yn annibynnol i dewis H. Ie, a bod nhw'n gyd angenhwysol hefyd. Felly, ar gyfer yr ail ddarn, X yw nifer y diwrnodau allan o 20 mae G a H yn teithio yn yr un modd i'r gwaith. Felly, nawr, gan maen nhw'n naillai yn teithio yn yr un modd, neu maen nhw ddim. Felly, binomial sydd gyda ni, a mae 20 diwrnod, a 0.5 nawr ni'n mynd i ddefnyddio y tebygolrwydd o ran A, fel ein P, felly binomial sydd gyda ni, a ni angen bod X yn hafel i 12 neu fwy. O leia 12, felly 12 neu fwy. Felly ni'n gallu defnyddio hwn ar y cyfrifiannell, dim ond bod ni'n defnyddio coronis, tebygolrwydd coronis, felly ni'n mynd 1 minus tebygolrwydd X yn llai na neu'n hafel 1. Ar y cyfrifiannell, gyda defnydd o dosraniad binomial, ni'n cael 1 minus 0.4406 wedyn, sy'n rhoi i ni 0.5594. A pa tybiaethau? Tybion bod y digwyddiadau un diwrnod yn annibynnol i digwyddiadau diwrnod arall.
Pa mor resymol yw'r tybiaethau yma? Wel, na fe, meddylwch chi. Lle fo'n bwrw glaw am bell ddwrnod, lle fo'n bwrw glaw yn lle mae hi yn byw a bod hi'n braf lle mae fe'n byw. Enghraifft arall. Mae gan Ceri 2 ddis cyffredin, gyda rhifau 1, 2, 3, 4, 5 a 6 ar y gwynebau. Mae un dis yn goch ac un yn las. Mae'n taflu'r 2 ddis ac yn defnyddio'r sgorau i ddarganfod 3 gwahanol rhif hap newidyn. X yw'r sgôr ar y dis coch plus y sgôr ar y dis glas. Y yw sgôr ar y dis coch llosi y sgôr ar y dis glas. Z yw 7 gwaith y sgôr ar y dis coch plus y sgôr ar y dis glas. Pa un o'r hap newidynau yma sydd y dosraniad unffurf arwahanol? Esboniwch eich Dewis. Ond mae rhaid ni weithio mas y dosraniad gyda. Felly, os dyna ni X sy'n addo y dis sgôr ar y 2 ddis. Felly 1 a 1 yn 2 ac yn y blaen. Addo dis coch a dis glas. A ni'n cael y gwerthoedd yma. Felly, tebygol bydd X yn 2 yw un ohonyn nhw, un ffordd mas o 36. Tebygol bydd X yn 3. Mae 2, 3 gyda ni fan hyn. Felly mae 2 mas o 36. Felly ni'n gallu gweld, dyw e ddim yn unffurf. A na beth o'n nhw'n gofyn i ni weithio mas. Yn esboniad, wel, dyn nhw ddim yr un tebygolrwydd. Y sgôr ar y dis glas llosi y sgôr ar y dis coch. Llosi'r 2 rhif. Felly 1 llosi pob un, 2 llosi pob un ar y glas ac yn y blaen. Felly 6 llosi 6 yn 36. Felly tebygolrwydd yn 1, wel 1 o'r yna mas o 36. Tebygolrwydd yn 2, mae 2 o'r un ad ni mas o 36. Felly ni'n gallu gweld dyn nhw ddim yr un peth. Felly dyn ni ddim yn dosraniad unffurf anwahanol. A dyna'r esboniad, achos ni wedi dangos bod 2 nhw ddim yn. Z. 7 llosi sgôr ar y dis coch plus y sgôr ar y dis glas. Felly 7 o'r un plus hwn a dyna'r atebion ni'n cael. Felly Z yn cymryd 36 gwahanol gwerth a pob un a tebygolrwydd 1 mas o 36 wedyn. Ac mae pob un ar rhain ar un tebygolrwydd y ddigwydd a mae bob un yn wahanol. Felly mae hwnna yn ddosraniad unffurf arwahanol. Felly dyna'r 3 math o dynnu: unffurf arwahanol, binomial a Poisson. Felly trwy hyn nawr, ar gyfer pob un o'r hap newidynau yma, penderfynwch pa ddosraniad tebygolrwydd sy'n addas. Rhowch fanylion llawn. Os dwi'n binomial, mae eisiau n a p. Os dwi'n Poisson, mae eisiau lambda. A os dwi'n unffurf, mae nhw gyd rhy peth. Nodwch unrhyw tybiaethau sy'n angen ei wneud. Felly, i chi mae'r rhain, dyllenau nhw mas, a wedyn ni gewch chi i gwneud nhw. Yr un cynta, X yw nifer y sgôr 4, cawn wrth daflu dis teg normal 18 gwaith. Yr ailun, ar gyfer taladd, mae yna 15 tân mawr mewn coedwig y flwyddyn yn New South Wales, Australia. Bod i X bod yn haflu nifer y tannau mawr mewn coedwig yn New South Wales mis Rhagfyr. Penderfynwch pa fath o ddosraniad. Trydydd, ar gyfer talaidd, mae yna 40 boriau rewllyd yn Rhagfyr a Mawrth yn Mynwy. X yw nifer y boriau rewllyd ar 10 diwrnod wedi ddewis ar hap Ionawr nesaf. Yr un nesaf, yn yr oriau o ddiddeg i'w eich y bore, mae cleifion yn cyrraedd adran dymwynau o ysbyty ar hap ac ar gyfradd o 14 claf yr awr. X yw nifer y cleifion sy'n cyrraedd rhwng yn yr awr 2 a 3 dilyn nesaf. Beth yw tebygolrwydd X? Beth yw dosraniad tebygolrwydd X? Yr un nesaf, mae gan osten 2 droellwr, un coch ac un glas. Mae gan y 2 droellwr 10 sector hafal gyda rhifau 0,
i 9 yn ymddangos ar y sectorau gwahanol. Pan mae'n troelli'r troellwr, mae osten yn cyfrifo a'i sgôr wrth adio'r sgôr mae'r troellwr coch yn glanio, i D gwaith y sgôr mae'r troellwr glas yn glanio. X yw nifer y sgôr mae osten yn cael ar ôl un tro'r gêm. Gweithwch chi mas tebygolrwydd hwnna. I nesaf mae Austin yn ail wneud yr arbrawf i uchod 20 gwaith ac yn cofnodi y sgôr bob tro. Beth yw tebygolrwydd? Os X yw nifer y weithiau mae'n cael sgôr yn llai na 23, pa fath o ddosraniad stafell fyna. Yr un nesaf, y llif cyfartalog sy'n teithio, llif traffig cyfartalog sy'n teithio dwyren ar un ffordd sydd â traffig dwy ffordd arni yw 270 car yr awr. Nifer y ceir sy'n teithio i'r dwyrain ar y ffordd yma rhwng 0804 a 0807. So X yw'r nifer o ceir, beth yw dosraniad tebygolrwydd hwnna. Yr un peth eto, ond nawr mae'r llif yn teithio ar ffordd ddeuol, dual carriageway. Gweithwch chi mas beth yw dosraniad X myna. Ar un ola, mae Peter yn taflu dis-teg cyffredin yn ddibaid tanydd o daflu 6. X yw nifer y tafliadau sydd angen. Beth yw dosraniad X fyna. A dyna chi flas ar Dewis dosraniad Addas.